makiria ma andu 600 akoro aria mari mawathe hamwe na aria matehotete kuma mwena wa Kariobangi North goko mucii munene wa Nairobi ni mamukirite thiguku ya toho kuma kuri mujumbe wao Maina Njoka kuria mamukirite mitu ya ngima hamwe na ya shafashi. Na kusema kweli leo ni siku ya furaha sana, sababu kama kawaida kila mwaka kwa mwaka wa 7 sasa nimekuwa nikipeana chakula kwa watu ambao hawajiwezi Kariobangi North. Tunapatianga watu wa kongwe, familia zile needy, orphans na wale watu ambao wanaishi na magonjwa tofauti. Na kusema kweli giving is living, that is my motto. Tumejaza zaidi ya watu 600. Tutawapatia sikukuu yao sababu tunajua hata kama ni kidogo aji, ile kitu kidogo ambao watapata leo itaweza kuwasukuma siku 2-3, na ni sababu tunaamini siku ya leo ni siku ya kupatiana. Nikiheo mamukirite na gikeno kinene kuona andu aria angi magithie na mbere na gukungwira thiguku yao wega ona matigokorwo matigitwo na thutha. Na siku ya leo tuko na raha sisi wa mama wase tunapokea sikukuu. Ni wega muno ni mathina maya akoretwo akimateithia ni twamucagurire na ni areka undu mwega muno, koguo Ngai amurathime ni tondu wa gukorwo akirugama na andu aria athini na akamateithia tondu muteithia wa muthini ni Ngai agwatagia ngwatio. Ndakena undu wa mweshimia utuhe thiguku turirikana ni ndarwaria kwanza ni thiguku twacokia ngatho muno kuri we. Igongona riri riguthiaga na mbere thukuru-ini wa muthingi wa Marura guko mucii munene wa Nairobi mwena wa Kariobangi North. Ihoya ona wi kuu wi gicagi kana wi kuria uri ndukende kwihuniriria ucio ngetenagia kuria tigirira ona ngone nguo munenge ona ngone nguo tekagira ona waruga ona ngone chapo ici ona ta ona ngone mwana wa jirani tigirira no muhe ona kamwe ona enjoy Christmas ino. Ni kuwatakia wana Kariobangi wote, wana Nairobi wote, wana Kenya kijumla a Merry Christmas and a Happy New Year.